Joo, tere tulemassa takaisin Minecraftin joonipäiväkalenterin juurta. Inimkonnalle on planeetit, tähet ja kauket avastamatta maailmat alatti suurt huipakkonut. Sekä päikkässä systeemi salatusten avastaminen jatkub. Siin kosmoseen ääräalatella olemme senimaani tõestanut yhe kosmosebrykist koosneva pilve olemasolu. Lisäksi olemme leidnud tervelt 2 uut taevakehaa. Nimet on lisantunut meie päikesesysteemi limaplaneet alates 2. juunist 2023 ja seeneplaneet alates 3. juunist 2023. Esimesed teaduslikud oletused eelpool mainitud planeetide olemasolu kohta tekkisid teadlaste pähe 2022. aastal, kuid kuna Teras MC ei ole kuigi aktiivne publitseerija, siis ei teadnud neist veel mõni päev tagasi mitte keegi. Nüüd teavad seda kõik. Ja nüüd oleme taas leidnud midagi, mis koht see veel on. Siin on laavajärv ja sellised kuubikud, mida tavalises maailmas ei kohta. Kogu ümbrus on väga ebakummaline. Puud ja ranitaimed on teistsugused. Oleks nagu sattunud ei tea kuhu. No nii, põrguplaneet. Kas me selle nimel ennast vabaks laulsime ja kartulikoori sõime? Eks ole? Uurime siis asja lähemalt. Siin on ilmselt mingi kohalik eluvorm, närbu ja luukere. Veel on siin mingid ja luud või kellegi või millegi kivistis, ei oska öelda. Sinine virvendav tuluke. Sinised tulukesed on paljusid õigelt teelt kõrvale või lõksu meelitanud. Teate küll, kesköö ja ristee ja lubatakse ei tea mida, aga pärast on mis pettus ja tõmmati haneks. Sellel planeetil tundub olema 2 hõõkkivist kuud, mida asustavad zombistunud sead. Ma arvan, et esialgu meile sellest kogutud infost piisab. Asume päeva ülesande kallale. Tööle tuleb panna punakiviskeem ja süüdata valgus. Ja valgus on süüdatud. Minu meelest on siin päris huvitav süsteem tehtud. Põrguplaneedil ringi liikudes tuleb olla ettevaatlik, siis pidage meeles laavajärved ja igasugused muud asjad. Austatud vaatajad! Päevaülesanne on tehtud. Päikesesüsteemile on lisandunud uus planeet. Seiklus jätkub homme ja ei muud kui nägemiseni.